Between 1939 and 1945, Europe was at war. Today, as millions of tourists can enjoy the diverse cultures and lands peacefully, it's hard to imagine a darker time of terrible violence and destruction. We're on a journey to the most fascinating and notorious locations of World War II in Europe.ทวิปตอนพิเศษวันนี้เอ็นไรอเดล่าอูคาเอสเธอร์วิงแฮมจัสตินชาปิโรและฉันเมแกนแมคคอมิกจะไปดูสถานที่สำคัญของสงครามโลกครั้งที่2แกะรอยฮิตเลอร์ก้าวขึ้นสู่อำนาจจากเวียนนาถึงนูเรมเบิร์กและวิถีสู่สงครามเริ่มต้นที่เบอร์ลินค่ะดูการถอยร่นของทหารสัมพันธมิตรที่ดังเคิร์กที่แฟร์ฟอร์ดเราจะได้เห็นเครื่องบินเก่าจากสงครามที่อังกฤษชมสนามรบที่เกาะครีตตูนิเซียและอันซิโอแวะหาดยูทาห์เพื่อร่วมฉลองวันยกพลขึ้นบกจากนั้นไปดรสเดนเมืองที่ถูกถล่มด้วยระเบิดทั้งที่สงครามใกล้สิ้นสุดแล้วและปิดท้ายที่ค่ายกักกันอัลชวิทกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของนาซี I'm in the forest of Compiègne in northern France, and it's a very quiet and unassuming place. But it was here that many people believe the seeds of World War II were sown. On November 11th, 1918, in a railway carriage at the end of the line right here, an armistice was signed, bringing the First World War to an end. The terms were so punitive against Germany that the German people were left feeling embittered and humiliated. ปัจจุบันสถานที่สำคัญในป่าคอมเปียนนี้มีพิพิธภัณฑ์เล็กๆตั้งอยู่มารีโจเซ่เพเซียไกด์ท้องถิ่นยินดีพาฉันเข้าชมค่ะ So this is where they actually had the negotiations. Well, in fact, there wasn't much to negotiate, really. The Allied considered that Germany, being defeated, had nothing to ask for, so they were just asked to sign. So what were some of the terms that the Allies insisted upon? Well, Germany had to abandon the few colonies they had, and the most difficult agreement was certainly the 2 billion gold mark they are supposed to give to France. 2 billion gold mark. And all these conditions were, of course, extremely frustrating. And the Germans were left feeling they were poor, they were hungry, and they had to rebuild themselves. And then it kind of left the door open for a very strong leader called Hitler. หนทางสู่อำนาจของฮิตเลอร์นั้นมีลางร้ายแฝงอยู่เอี่ยนร้ายไปพบเข้าที่กรุงเวียนนาของออสเตรียค่ะ Hitler was actually born in Austria, and at the age of 17 he moved to Vienna to become an artist. But he got rejected twice at the art school because his work was inadequate. But to a letter to his friend, he said, maybe it was fate, and maybe I'm reserved for some bigger purpose in my life. He swept the streets, he lived in a homeless hostel, and after 6 years of poverty and artistic failure, he gave it all up and moved to Germany to make his name there. เยอรมนีปี 1920 ถึง 1930 กำลังแร้นแค้นหวังพึ่งฮิตเลอร์และพรรคสังคมนิยมให้พลิกฟื้นประเทศสู่ความรุ่งเรืองอีกครั้งเพื่อเผยแพร่วิสัยทัศน์แห่งอนาคตฮิตเลอร์จึงเลือกเมืองหนึ่งไว้ค่ะ It was here in the historic city of Nuremberg that Hitler chose to hold the Nazi Party rallies that would prove to be overwhelmingly powerful propaganda not only for Germany but for the rest of the world as well.
เรมเบิร์กเมืองที่เป็นเยอรมันแท้ๆที่สุดในประเทศเคยเป็นเมืองหลวงอย่างไม่เป็นทางการของจักรวรรดิโรมันฮิตเลอร์ต้องการฟื้นฟูชื่อเสียงของเมืองนี้โครงการก่อสร้างยิ่งใหญ่ของเขารวมรัฐสภาด้วยค่ะฉันไปชมรัฐสภาพร้อมกับจอห์นเจนกินส์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องสงครามโลกครั้งที่สอง Various buildings, arenas, complexes. This one, for example, Hitler called it one of the giants of the Third Reich. There were no small ideas, it appears, for Hitler. Everything. The bigger, the better. He believed that the Germans suffered from an inferiority complex, especially as a result of losing the First World War, and he thought that by looking at buildings they would be inspired and they would become more confident. Why did they want people to feel smaller? They wanted this effect because that was the way actually that the National Socialist state functioned. You had Hitler as just the one individual and everybody else got swallowed up into the unthinking masses.รัฐสภาริมถนนแกรนด์แอเวนิวคืออาณาจักรเซปลินค่ะที่นี่เองที่ฮิตเลอร์ใช้จัดการสวนสนามของพรรคนาซีเป็นที่สนใจของคนทั้งประเทศและนำทุกอย่างเข้าสู่สงคราม This is actually where Hitler stood on the platform here. Yes, yeah. Well, this is so familiar from newsreels. Okay, this is actually where Hitler stood. Yep, this is the right here platform. Yep, yep. That's to me so crazy and intense. Can you give me an idea of what it must have been like for him? This arena was the scene for a number of ceremonies that were all of them were extremely impressive. Take a typical one where you'd have in the field here the participants, about 150,000 people in the field. 150,000 people with out spectators, here. Of course. A typical ceremony would have much marching, standing to attention, everything coordinated, nothing ever went wrong during these ceremonies, and it was extremely impressive. In the early days, the idea was, well, this man's going to do something for Germany, and I want to be part of that, and I want to be part of this national movement. And now it's kind of strange, isn't it? Because all of this took place here, and these days you've got people rollerblading, bicycling, parents pushing babies in their carriage as if nothing really happened here.ฮิตเลอร์ค่อยๆติดอาวุธให้เยอรมนีในขณะที่ทั่วโลกไม่สนใจและวางแผนสร้างจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่ที่แรกก็คืออันดรุสการรวมตัวกับชาวออสเตรียเชื้อสายเยอรมันในปี 1938 เปลี่ยนร้ายไปดูพระราชวังนอยเบิร์กในกรุงเวียนนาค่ะ The next time Hitler came back to Vienna was in 1938, but this time he was at the head of the German army. He came to this balcony and announced to a crowd of over 250,000 that Austria is now part of the Third Reich. การขยายอาณาจักรไรค์ที่ 3 ดำเนินไปโดยไม่มีการขัดขวางซัตเทอร์แลนด์ถูกผนวกเดือนตุลาคมปี 1938 ตามด้วยเชโกสโลวาเกียส่วนที่เหลือเดือนมีนาคมปี 1939 อังกฤษและฝรั่งเศสตกลงกันด้วยความลังเลว่าหากต่อไปคือโปแลนด์ทั้งสองจะประกาศสงครามกองทัพฮิตเลอร์บุกเข้าโปแลนด์1 กันยายนปี 1939 เสียงเครื่องบินรบเยอรมันดังสนั่นลั่นฟ้าขบวนรถถังก็ลุยข้ามแดนเข้ามาอังกฤษและฝรั่งเศสต้องประกาศสงครามแต่กลับไม่มีกำลังพอปกป้องโปแลนด์ไม่ช้าโปแลนด์ตะวันตกก็ถูกยึดครองจากนั้น10 พฤษภาคมปี 1940 ฮอลแลนด์เบลเยียมและฝรั่งเศสตอนเหนือก็ถูกโจมตีสิ้นเดือนมีนาคมทหารสัมพันธมิตรราว 400,000 นายถูกต้อนจนมุมที่ดังเคิร์ก which at its narrowest point separates Britain and France by just 21 miles. But this body of water was pivotal in determining the next phase of the war. I'm heading for the port town of Dunkirk. That away. ความสำเร็จในการถอนกำลังสัมพันธมิตรหลายแสนนายจากหาดดังเคิร์กจำเป็นมากต่อการเข้าร่วมรบต่อไปของอังกฤษเพื่อศึกษาเรื่องนี้ฉันจึงนัดพบกับออนโน ออตโตแวนเจอร์ชาวบ้านที่นี่ค่ะ
Megan. I'm Anu. Nice to meet you. Nice to meet you as well. Welcome to Dunkirk. Thank you. Will you show me now the background story, what happened I will. here? กองทัพสัมพันธมิตรยืนเป็นเป้านิ่งอยู่บนหาดนี้และถูกหน่วยลูฟวาเซอร์ของเยอรมันถล่มอย่างหนักแต่ก็ไม่น่าเชื่อค่ะว่าจะอพยพทหารออกมาได้มากกว่า 330,000 คนโดยลงเรือเล็กใหญ่ข้ามช่องแคบอังกฤษไป More or less, how long did the evacuation last? Well, the evacuation started on the 26th of May. The first ship started to come over to Dunkirk on the 26th. And the last ship left Dunkirk on the 4th of June. So it took about 9 days. And it's indeed still incredible that in 9 days so many soldiers were successfully evacuated. เนื่องจากเป็นหาดน้ำตื้นเรือขนาดใหญ่จึงเข้ามาเทียบรออพยพทหารไม่ได้ The British ships would have been pretty far out to sea. Where would they have been in relation to what I see now? Well, they would have been about a mile from the beach, so quite far. That's why you see the yachts. The soldiers, of course, had to be taken off the beach by rowing boats, and also by what we call the little ships, private ships that came to Dunkirk to pick up soldiers. The soldiers who were standing on the beach were witnessing their comrades heading out to get on the ships, but they didn't know what was going to happen because they were seeing the ships being bombed, right? Yes, exactly. Especially for the Germans, the ships were easy targets. They would sink a military ship, but at the same time they would kill many soldiers. So even if they had survived to this point and survived making it to the ship, they still had no idea if they would even make it back.ที่อังกฤษเรื่องปาฏิหาริย์เรือเล็กจากดังเคิร์กกลายเป็นตำนานดังThese are the standards of the Dunkirk veterans. Peter Rowe. ทุกฤดูร้อนกลุ่มเฮนรี่ออนเทมส์กลุ่มเศรษฐีเจ้าของเรือจะจัดงานชุมนุมเรือเพื่อเป็นเกียรติกับเรือเล็กจากดังเคิร์กที่ยังเหลือรอดมาได้นี่เป็นโอกาสดีที่ทหารผ่านศึกดังเคิร์กและเจ้าของเรือจะได้รำลึกถึงความหลังDunkirk itself was a complete and utter defeat, and the miracle about it was so many of us got away. So these little ships came over, and they did 20, 30, 40 journeys of carting these soldiers back and putting them on the ships to get away. The water was so shallow that when Jerry bombed this particular day, they displaced the water, then the water rushed back in, and it was more like an earthquake than a bombing raid. Civilians were killed, the people trying to take them over. Boys of 16 were on the boats trying to help the army come back. And they were the heroes of Dunkirk. They really, really were. And look at them. So she probably carried 30 or so troops or so. But everyone counts, really. She's the last surviving launch that went to Dunkirk in 1940 to take the men off the beaches. If it wasn't for those 350,000 people who got back, they could never have built up the British Army that eventually was the backbone of the fighting all over the world. And how lucky we are to have a freedom of our land, which we wouldn't have if it hadn't been for the effort that these people made.